Nach scioppi a vins na blianta gemacht, ha? Cuide na gaidi nisina, cuidele a golanoige agus Ross na rún fiche cuig bliana a bhód agus is ma is cuineclum an chiadrairc a rinnime le Ross na rún leis an srá seachas a chlár pílótach agus bin Jack ag techt go Ross na rún was sin an character a bhí me dhéana ag an am. Mar is ól go lucht leanta dílis Ross na rún dime Jack leis go dtí an astráil ach cábhis nach bhuiile sé feice muid ling. Brethla honna Ross na rún agus go maire sibh an céad. Éim muinte Ross na rún cógorgeous liv agus sibh ag céiliúra 25 bliain ar an bhód, má sibh. Bhui me in iritin tanmh agus tarbh as mar réimse ar an spidéil agus airím weim sibh. Go neairí go geal liv ach go háirithe sa bbliain atá amach romh, chuinnig í sláán. Agus Vince? 25 bliain. Nach sciúpa imint na blianta, ha? Well, tá mis sé iontas sástas bheith tríos páirt a bheim le Ross na rún, agus tá súlam go mé neart blianta eile amach rún. Cógorgeous le Ross na rún. 25 bliain ar an síl. Bhain mi sé antainneamh as mar réimse libh, agus tá súlagam go maire sibh an céad. 25 bliain ar a bhód. Cógorgeous dhiab. Caithim é rá tam fear buíoch den am a chama héasan sin sa spidéil agus tam fear brodal as an obair rinnemuid héasan sin. Ní raibh tréimh sé gearr agam ach cógorgeous dhiab 25 bliana duchreide agus go maire sibh céad. Wartas mór le Ross na rún, 25 bliana fás, tásúlan go méid sé beir néir le 25 bliana eile ar a laid, cóirteachas ríist. Ní féidirlim creidhil go bhfuil sin níos mó na 20 bliain ó chosí an strathínteach seo. Ross na rún go nairí libh.